Hdruôm hră Philip kdrêč 2. Snăn tơdah mâo klei bi mđĭ ai hlăm Krist, tơdah mâo klei bi juh mơ̆ng klei ñu khăp, tơdah mâo klei bi mguôp hlăm Mngăt Myang, tơdah mâo klei khăp leh anăn klei thâo pap, brei diih bi ênŭm klei mơak kâo hlăm klei diih mâo klei mĭn msĕ, klei khăp msĕ, jing sa ai leh anăn sa klei mĭn. Đăm ngă ôh sa mta klei hŏng klei mĭn kơ pô, amâodah hŏng klei mgao, ƀiădah hŏng klei luă gŭ brei diih yap phung mkăn jing prŏng hĭn kơ diih pô. Brei grăp čô hlăm phung diih đăm mĭn kơ klei tŭ dưn knŏng kơ ñu pô ôh, ƀiădah mĭn kơ klei tŭ dưn kơ phung mkăn msĕ mơh. Brei diih mâo klei mĭn msĕ si Krist Yêsu mâo leh. Wăt tơdah ñu mâo klei jing Aê Diê, ñu amâo yap yuôm ôh klei ñu mđơr hŏng Aê Diê jing klei ñu djă pioh. Ƀiădah ñu toh hĕ klei anăn, leh anăn tŭ klei jing sa čô dĭng buăl. Brei arăng kkiêng kơ ñu jing mnuih, leh ñu jing sa čô mnuih, ñu bi luă gŭ ñu pô, leh anăn gưt asăp tơl djiê, wăt klei djiê ti kyâo bi kal. Kyuanăn Aê Diê mpŭ kơ ñu ti dlông snăk, leh anăn brei kơ ñu anăn ti dlông hĭn kơ jih jang anăn. Čiăng kơ ti anăp anăn Yêsu jih jang phung hlăm adiê, ti lăn ala, leh anăn ti gŭ lăn ala srăng čuôn kơŭt, leh anăn jih jang êlah srăng hưn kơ Yêsu Krist jing Khua Yang, čiăng bi guh kơang Aê Diê Ama. Snăn, Ơ phung ayŏng adei kâo khăp, msĕ si diih gưt leh nanao, amâo djŏ knŏng ti anăp kâo ôh, ƀiădah gưt lu hĭn ară anei êjai kâo êkŭt, mă bruă bĕ kyua klei bi mtlaih diih hŏng klei huĭ leh anăn klei ktư̆ jơ̆ng. Kyuadah Aê Diê dôk mă bruă hlăm diih, mjing hlăm diih wăt klei čiăng leh anăn klei dưi ngă klei bi mơak kơ ñu. Ngă bĕ jih jang bruă amâo blŭ dŭñ dŭñ amâodah kĭ kơ̆ ôh, čiăng kơ diih jing êngeh amâo mâo klei dưi ƀuah ôh, jing phung anak Aê Diê amâo mâo klei čhŏ ôh ti krah ênuk phung soh leh anăn jhat. Ti krah diñu diih mtrang msĕ si pui mngač hlăm lăn ala, djă pioh klei blŭ klei hdĭp, čiăng kơ hlăm hruê Krist kâo dưi bi mni kơ kâo pô kyua diih, kyuadah kâo amâo êran hơăi mang ôh, kăn mă bruă hơăi mang rei. Wăt tơdah êrah kâo srăng tuh msĕ si mnơ̆ng myơr mnăm ti dlông mnơ̆ng ngă yang myơr leh anăn klei đăo diih, kâo hơ̆k leh anăn mơak mbĭt hŏng diih jih jang. Msĕ mơh brei diih hơ̆k mơak leh anăn mơak mbĭt hŏng kâo. Tơdah Khua Yang Yêsu čiăng kâo čang hmăng amâo sui ôh srăng tiŏ nao Y-Timôthê kơ diih, čiăng kơ kâo dưi mâo klei bi mđĭ ai êjai hmư̆ klei mrâo mrang mơ̆ng diih. Kâo amâo mâo pô mkăn ôh mâo klei mĭn msĕ si ñu. Uêñ sĭt nik kơ klei diih jing, jih jang diñu duah klei tŭ dưn kơ diñu pô, amâo djŏ ôh klei tŭ dưn kơ Yêsu Krist. Ƀiădah diih thâo leh klei sĭt suôr Y-Timôthê, si ñu mă bruă kơ klei mrâo mrang jăk mbĭt hŏng kâo msĕ si anak hŏng ama. Snăn kâo čang hmăng tiŏ nao ñu mtam kơ diih tơdah leh kâo thâo klei srăng truh kơ kâo. Leh anăn kâo knang kơ Khua Yang amâo sui ôh kâo pô srăng nao msĕ mơh. Kâo mĭn yuôm tiŏ wĭt Y-Êpaphôdit kơ diih, adei kâo, pô mă bruă leh anăn bi blah mbĭt hŏng kâo. Pô diih tiŏ hriê leh đru mă bruă kơ kâo, kyuadah ñu hnĭng kơ jih jang diih, leh anăn ñu mâo klei rŭng răng kyua diih hmư̆ klei ñu ruă. Sĭt nik ñu ruă leh, păt čiăng djiê. Ƀiădah Aê Diê pap kơ ñu, leh anăn amâo djŏ knŏng kơ ñu ôh, ƀiădah wăt kơ kâo msĕ mơh, huĭdah lŏ thiăm klei ênguôt kơ klei ênguôt kâo mâo leh. Kyuanăn kâo čiăng hĭn tiŏ nao ñu, čiăng kơ diih mâo klei mơak lŏ ƀuh ñu, leh anăn čiăng kơ kâo amâo lŏ mâo klei ênguôt đei ôh. Snăn brei diih jum ñu hlăm Khua Yang hŏng klei mơak sĭt nik, leh anăn mpŭ bĕ kơ mnuih msĕ snăn. Kyua bruă Krist ñu păt čiăng djiê, ñu săn asei mlei čiăng bi leh bruă diih đru kâo.